todos los sueños buscan volverse realidad. Algunos solo quieren consumirte, quemarte por dentro, llevarte a volar tan alto que te olvides de mirar hacia abajo. Hay sueños tan grandes que no puedes evitar sucumbir ante su peso. Hay sueños tan profundos que es casi imposible despertar. Y aun sabiendo que no llegarás, sueñas. Aun viendo la meta tan lejana, la ambicionas. Porque algo en ti dice que quedarte en tierra es peor, que vivir una vida cómoda y simple, sin grandes sueños ni ambiciones, que vivir sin intentarlo, es una muerte lenta y soporífera. Y puede que tenga razón. No hay peor arrepentimiento que el de alguien que ni siquiera lo intenta. Pero hablemos de la otra cara de la moneda. Hablemos de los que sí lo intentan, de los que viven por su sueño, de los que se obsesionan con él. Hablemos de quienes se ven consumidos por su sueño. Hablemos de Ícaro. A dream. I saw a dream. A dream that wouldn't end. Ícaro era como tú o como yo, como cualquiera que alguna vez haya sentido que estaba hecho para algo más, como cualquiera que se haya permitido el lujo de soñar. Vivía en un mundo que no le comprendía, rodeado de gente práctica, realista, de gente con los pies tan firmemente clavados en la tierra que se les olvidaba mirar al cielo. Pero Ícaro no era así. Él miraba arriba, miraba el sol, lo anhelaba. ¿Y qué hay de malo en eso? Esto fue algo más que suficiente para que empezase a soñar. Puede que fuese arrogante, puede que fuese estúpido, pero por banal o ingenuo que su sueño le pudiese parecer a los demás, uno no elige lo que anhela. Ícaro estaba cansado de arrastrarse, quería volar, subir, sentir el vértigo y el miedo de volver a caer al suelo. Así que intentó algo que todos los demás veían como imposible. Intentó alcanzar el sol. Construyó junto con su padre unas alas, pegando plumas con cera. No eran perfectas, ni mucho menos eternas, no eran lo mejor que tenía, pero desde luego era todo cuanto tenía. Era todo cuanto podía hacer o dar para alcanzar su objetivo. Unas alas forjadas con su obsesión, con su esfuerzo, con una fe que nadie le enseñó, pero la cual ardía como el sol que pretendía alcanzar. Su padre trató de protegerlo, trató de disuadirlo de esta idea, de salvarlo del peligro que albergaba su sueño. Pero Ícaro no escuchó. ¿Y cómo culparlo? Nadie que esté tan dormido como para vivir un sueño podría escuchar a su alrededor. Y entonces voló. Un día Ícaro voló hacia el cielo, hacia el sol que tanto había anhelado y soñado con él. Voló más alto de lo que nadie había logrado, voló más lejos de lo que nadie pensaba que se pudiese volar. Y por un instante, por un corto pero eterno momento, fue libre. Ícaro sintió lo que nadie más había sentido, lo que es rozar el cielo con las yemas de los dedos, lo que es mirar al sol de frente, lo que es estar tan cerca de lograrlo. Y lo creáis o no, el sol le devolvió la mirada. Y cuando el sol te ve, te quema. No por castigo, sino por naturaleza. Una naturaleza que los que nunca han soñado pueden atisbar y prevenirte de ella, pero que nunca podrán sentir o comprender. El sol derritió la cera que mantenían pegadas las plumas de las alas de Ícaro, y este cayó. Sus alas no estaban hechas para llegar tan alto, su capacidad no estaba a la altura de su sueño, y aún así lo intentó. Pero hoy no toca hablar de la caída de Ícaro, hoy toca hablar de su ascenso, ya que a veces lo mejor y lo peor que puede hacer alguien es cometer el error de soñar. Maybe it was your time to lose. Lose? I don't lose! I win! I win! I'm a lawyer! That's my job! That's what I do! El padre de Ícaro no era cruel, no era el villano de esta historia. Puede que fuese egoísta por preferirle a su hijo sano y salvo antes que permitirle seguir un sueño que solo terminaría por destruirle. Su padre era solo alguien que conocía el suelo, que había tropezado con él 1000 veces, alguien que sabía lo que pasaba cuando cometías el error de soñar, porque quien ha caído rara vez ve a alguien más capaz de lograr lo que él no pudo. El padre es madurez, realismo, prudencia. Es esa voz que te dice que vayas con cuidado, que no corras, que no te emociones demasiado, que los sueños están bien, pero solo se encajan en esa limitada y realista visión de lo que ellos creen que tú eres capaz de lograr. Y no lo hace por maldad. Lo hace porque te quiere, pero su amor está hecho de miedo. Miedo a que sufras, miedo a verte fracasar, miedo a que descubras que el mundo no te debe nada. Un miedo lógico y racional, un miedo que cualquier padre sentiría por su hijo. Porque ningún padre que se aprecie quiere ver a su hijo caer, fracasar, sufrir y llorar por no lograr algo que a todas luces era imposible, por no alcanzar lo que todo el mundo sabe que es inalcanzable. El padre representa la voz de quien te dice que vueles, pero no tanto. Que sueñes, pero con los pies en la tierra. Que creas en ti, sí, pero no demasiado. Que no te empeñes tanto en alejarte de ellos. Es el miedo lógico que todo padre o madre siente cuando ve que su hijo empieza a correr cada vez más rápido, cada vez más lejos, haciendo que cada vez sea más difícil que estés ahí para evitar que caiga. No culpes a la gente que te quiere por temer que caigas, ya que llegará el momento en que tú estés en sus zapatos viendo cómo quien amas vuela directo al sol. Pero hay personas que nacieron para mirar el sol, personas que no pueden quedar con la duda de qué habría pasado si lo intento.
que prefieren arder a quedarse en la sombra, que necesitan probar aunque duela, aunque fracasen, aunque lo pierdan todo. Porque el problema no es mío, es suyo. Ellos no ven el sol que yo veo. Ellos no sueñan lo que yo he soñado. Ellos no escuchan la melodía, que yo sí. Si lo viesen, si la escuchasen, si pudieran soñarlo, nadie tendría el valor de pedirme que pare. Pedirle a alguien que no sueñe es absurdo. Todos creemos que no vamos a caer, todos creemos que seremos distintos, que no cometeremos los errores que todos los demás han cometido, que no seremos uno más de tantos que han caído, que nuestras alas son distintas, que nuestro sol brilla más que ninguno. ¿Y quién soy yo para decirte lo contrario? Al igual que tú, me encuentro tras mi sueño, sabiéndome victorioso aun estando tan lejos de lograrlo, creyendo, puede que ingenuamente, que mis alas estarán a la altura, que no caeré como tantos otros antes que yo. Nadie nace con alas. Las construyes, día a día, idea a idea, error a error. Las alas no son un talento, no son un don, son el resultado de todo lo que has perdido por seguir soñando. Se confeccionan con cada noche sin dormir, con cada punzada de esfuerzo que se acumula tras tus ojos, ese dolor creciente en la cabeza, esas miradas de incomprensión que te rodean, cada plan que no encaja con la vida real, cada vez que sientes que no te entienden, todo eso se pega en tus alas, pluma a pluma. Pero no están hechas con materiales nobles, no hay titanio ni acero, no hay certeza ni seguridad, solo hay duda, miedo, esperanza y una fe tan absurda que hasta tú a veces te ríes de ella. Pero aún así, las construyes, porque si no las construyes, ¿qué te queda? ¿La tierra? ¿La certeza y la seguridad de que toda tu vida será igual? ¿Toda esa escala de grises de la que se forma el mundo? ¿La rutina, un futuro práctico, seguro y vacío? Así que sigues, pegando cada pluma con una cera endeble basada en anhelos y deseos. Aunque el cuerpo duela, aunque la cabeza dude, aunque el alma tiemble. Sigues porque sabes que nadie lo va a hacer por ti, porque nadie puede soñar tu sueño, ni oír tu melodía, ni ver tu sol. Aunque construirlas tiene un precio. Cada pluma es una renuncia a una vida tranquila, a una relación estable, a un trabajo normal, a la versión de ti que les gustaría ver a los demás, a una paz ambigua y enturbiada. Y en cuanto más perfectas las haces, más frágiles se vuelven, porque te obsesionas, porque cada detalle importa, porque ya no puedes fallar, porque has invertido tanto en ellas, que ahora tienen que funcionar, aunque estén hechas con cera, aunque veas con miedo cómo cada pizca de calor las vuelve inestables. Las alas no son solo el camino hacia el sueño, son el camino que te aleja de esa versión de ti que tanto miedo te da ser. Es la imagen idealizada y perfecta que consideras que sí es digna de soñar, que sí es merecedora de estar ante ese sol, ante ese sueño. Las alas son en definitiva la versión perfecta de ti que nunca serás. Puede que pienses que el sol es cruel, que es malvado, que te corrompe y hace que cometas las mayores locuras y tonterías por él, pero no es así. Sea cual sea tu sol, no es culpable de tus decisiones, de lo que decidiste quemar por él. No es culpable de lo que anhelaste, no es culpable de que lo anheles. El sol no es cruel ni injusto, simplemente arde. Y no puedes culpar al sol por arder, ya que es esta su naturaleza. Y aún así no puedes parar de mirarlo porque el sol representa todo cuanto quieres alcanzar. Eso que, aunque te destruya, te da sentido. El sol es ese sueño que no sabes ni si es posible, pero que tampoco puedes soltar. Es ese objetivo, futuro o persona, con el que no puedes dejar de soñar. Toda obsesión es peligrosa, pero todo sueño es temible. ¿Acaso crees que es fácil para quien siempre fue prisionero de lo mediocre no embriagarse de la libertad de un sueño? Quien nunca ha admirado la belleza del sol no puede entender tus actos. El sol brilla y tú te mueves, porque no estás hecho para la oscuridad, ni para quedarte quieto, porque por mucho que lo niegues, tú también quieres más. Tú también sientes esa punzada en el pecho cuando alguien lo logra. Tú también piensas en lo que podrías llegar a ser, y el sol lo sabe y te llama. ¿Y qué puedes hacer tú salvo volar hacia él? Aunque duela, aunque queme, aunque en el fondo sepas que no estarás a la altura, porque créeme, siempre hay una parte que lo sabe, una parte que no quiere estarlo, que solo quiere volar, que solo quiere intentarlo. Bueno, puede que nadie lo entienda, puede que todos te digan que es absurdo, que no vale la pena, que es demasiado alto, pero tú sigues, porque ese sol es tuyo y de nadie más. No porque te pertenezca, claro que no, sino porque lo has visto, porque lo has sentido, porque nadie más, por mucho que se lo expliques, sabrá lo que significa para ti. Y cuando por fin está cerca, cuando lo ves de frente, no te detienes. No importa que tus alas tiemblen, no importa que la cera empiece a derretirse. En ese momento entiendes que hasta que no lo alcances, estarás incompleto. Y si el precio de lograrlo es arder, arderás. Si tú fueras el sol, yo sería Ícaro, volando demasiado cerca, ignorando las señales, arriesgando mis alas con tal de poder tocar tu alma. Fascinado por sentirte, me acerco. Maravillado por tu belleza, te miro más de cerca. Hipnotizado por tu alma, trato de alcanzarte. Pero el amor no te envía al abismo. Y aún así, mientras caía y caía con más fuerza, aún logré alcanzarte. Si tú fueras el sol, yo sería Ícaro,
un tonto destinado a caer y arder antes de alcanzarte. Incluso con alas de cera, yo volaría hacia ti. Pero hay algo que no te cuentan de la caída de Ícaro. Tras quemarse sus alas, mientras caía al abismo, Ícaro reía. Mientras la cera derretida le quemaba la piel y le dejaba caminos ardientes en la espalda, lloraba de alegría. Hay un amargo triunfo en caer cuando deberías estar volando. Hay una felicidad cruel en ver cómo el sueño que tanto amabas terminó por consumirte. Ícaro reía mientras caía porque aunque cayese, había volado. Y aunque fuese por un breve momento, el sol lo había visto. Hay algo hermoso en saber que fracasaste, pero que al menos pudiste soñar. Pero ese es tema para otro vídeo. Dime, ¿tú también lo has sentido? ¿El sol, la caída? Cuéntamelo en comentarios. En fin, yo soy Charlie, gracias por llegar hasta aquí. Dadle a like y suscribiros si os ha gustado, gracias a los miembros del canal. Y nos vemos en el próximo vídeo.